chi yma ar ddiwrnod arall. Gobeithio bod chi'n parhau i fwynhau. Rwan, ydych chi wedi cael y cwestiwn ar ôl darllen rhyw lyfr neu ar ôl gweld rhyw ffilm? Pwy oedd eich hoff gymeriad chi? Mae o weithiau'n cael ei ofyn ydy. Pwy ydy'ch hoff gymeriad chi yn epig ffantasi fawr Tolkien, The Lord of the Rings? Mi fyddai rhai yn mynd am Sam Gamgee, cyfaill ffyddlon Frodo. Byddai eraill am sôn am Gandalf, y dewin mawr oedd yn arwain pob dim. Neu byddai eraill, wel, dwi'n cofio un yn dweud mae Gollum oedd ei hoff gymeriad o. Neu beth am gyfres Harry Potter? Pa gymeriad sy'n sefyll allan yn y fan honno i chi? Wel, heddiw, dwi am sôn am un o'n hoff gymeriadau fi yn hanes y geni. Un o'r rhai dwi'n hoffi meddwl amdano fo ydy Simeon. Mi oedd Mair a Joseph fel Iddewon da wedi mynd i'r deml i gyflwyno aberth dros Iesu'n ôl defoder Iddewon. Ac yno roedd Simeon yn disgwyl amdanyn nhw. Newyddo'n un iawn, y dybiaeth ydy i fod yn eithaf hen. A hynny mewn dyddiau pryd yr oedd cyfartaledd bywyd pobl yn dipyn iau nag ydy o yn y dyddiau ni. Ond mor hen oedd o, doedd o ddim yn barod i farw. Oedd o wedi cael sicrwydd na welai farwolaeth cyn gweld Meseia Duw. Roedd wedi cael datgyddiad gan yr ysbryd glân, meddai Luc, na welai farwolaeth cyn gweld Meseia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd. Oedd o'n mynd i'r deml i wylio a gweld. Pryd oedd y Meseia mynd i ymddangos? Bron allan i ddweud na feiddia fo ddim marw, nes cael sicrwydd yn ei galon i fod wedi gweld yr un roedd Duw wedi alw i ryddhau'r byd. Dyn ni eleni wedi cael yn atgoffa fod bywyd yn frau yn tydynnu yng nghanol pandemig yma. Gall unrhyw un ohono ni gael ei alw unrhyw ddydd, a hynny am bob math o resymau, nid dim ond Covid-19. Felly'r cwestiwn efallai gallai ofyn yn dyner a gostyngedig. Ydyn ni'n barod i farw? Neu oes yna rhywbeth sydd angen i ni wneud cyn i'r dydd hwnnw ddod? Efallai fel Simeon yn bod angen gweld Meseia Duw fel petai am y tro cyntaf. Nid i weld fel rhyw berson hanesyddol fuodd fyw 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond i weld o fel yr un sydd wedi dod i'n rhyddhau ni mewn tangnefedd o ofn marwolaeth. Ydyn ni wedi weld o fel yn gwaredwr ni, fel fy ngwaredwr. Oherwydd os nad ydych chi wedi weld o felly, yna yn sicr dydych chi ddim yn barod i farw. Ond os ydyn ni wedi dod i brofiad byw a pherthynas real ohono, tybed os na rhywbeth arall a mae angen i ni wneud cyn gadael y byd hwn. Enghraifft, be roddodd Simeon dystiolaeth o'i waredwr sy'n dal i seinio'n glir heddiw, gwrandwch ar ei eiriau. Cymerodd Simeon ei wreichiau a bendithiodd Duw gan ddeud, y nawr a rwyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd mewn tangnefedd yn unolaeth air. Oherwydd mae fy llygaid wedi gweld ei iachawdwriaeth a ddarperais dyngwydd yr holl genhedloedd, goleuni i fod yn ddatgyddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Efallai fod yna rhywun mae angen i ni ddeud wrthyn nhw am gariad y gwaredwr. Neu rhywun yr ydych chi angen gweddio drostyn nhw, fel pan fyddwch chi yn wynebu'ch arglwydd ar y dydd diwethaf. Bydd yn gallu deud wrthoch chi, da was, da a ffyddlon, a bydd yr un y sonio chi wrthyn nhw, yr un y gweddio chi drostyn nhw yn eich ymyl chi, yn syml am i chi fentro deud a gweddio. Wyddon ni ddim beth fydd y flwyddyn newydd yn ei ddwyn i ni. Yn wir, wyddon ni ddim i sicrwydd y gwelon ni bob un ohono ni y flwyddyn sydd yn dod. Peidiwch a gadael i'r flwyddyn hon orffen, heb i chi gael cyfle i wneud yr hyn ydych chi angen i wneud, i droi at Duw ac i ofyn iddo fo, arglwydd, pa beth a fyny di i mi i wneithir. Rydych chi'n ei weddio.
Arglwydd, da ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn dwy ni yn ddiogel hyd yma i ddiwedd blwyddyn arall. Da ni'n gofyn i ti faddau ni feia yr flwyddyn. Ac yng nghanol yr holl ansicrwydd ac mor anodd fy'r flwyddyn hon, helpa ni fod â gobaith dy fod ti am yn bendithio ni, a dy fod ti am y roi ni ddyddiau o obaith a chyfle i dy gyfarfod di a chyfle i dy wasanaethu di, wrth i ni edrych ymlaen i'r dyfodol. Cadw ni o fewn dy law o ddewn tad, a hynny gogoniant i dy enw dy hunan, trwy dy drygaredd yn Iesu Grist. Amen. Rwan, dwi am gymryd ychydig o ddyddiau o orffwys. Mae'n gyfle, falle, os ydych chi eisiau i chi edrych yn ôl ar rai o'r myfyrdodau yma dwi wedi gwneud. Maen nhw i gyd yma ar y we dros 150 ohonyn nhw, felly mae yna ddigon yna i chi ddewis ohonyn nhw. Ond os fydd Duw yn caniatáu, mi ddoi nôl i'r gader yn y Gell yn y flwyddyn newydd. Yn ei cyfamser, blwyddyn newydd dda a bendithiol i bob un ohonoch chi.